Before, me, I dey knack her, garden everywhere. She go dey find herself for inside parlour. But because of say I no want, I dey scatter everywhere, I dey mash everywhere. She go just rush go parlour, just dey find her body, find her body, find her body, until me sef sometimes I go just come dey find her body. Hello, hello, ladies and gentlemen, it's your one and only boy Zadi. So we out here again today in everyday different wahala, but you no get as you wan be. We go still find way, we go solve am. So on my left here, I have this young man, he's a pastor. And then he came to complain of something to me about his wife leaving him till now. I don't know why, you understand? Though, without wasting much time, make I give him the mic, you understand? Make him tell una that same thing wey him tell me, so that una sef go know the reason why this pastor dey here with me today. So, Pastor, abeg, I go like make you tell my audience, you understand, wetin you tell me, so that dem sef go know wetin dey bother you as a man of God wey you be. Like, wetin dey really dey bother you. So tell my audience, make dem know. I no know wetin happen to my wife. I tell my wife to run ministry with me. Yes. But she insist she no fit follow me run the ministry. Then I come tell her say, wetin be the problem? She no wan tell me the problem. She just run away from the house. For the past few months, I never see her. I come ask her say, wetin be the problem? I try to reach somebody, no way. So I try to meet my member. So my member come tell me say he see her for her parents' house. Okay. So I go meet her for her parents' house. I come go meet the parents say, "Daddy, mommy, I no know wetin dey happen. Yes. I no know whether na the devil don put body to pursue my wife comot from the house. I no know. And the ministry, no be only me go run the ministry. The ministry is that na my GO, she be my mommy GO. Na she supposed to follow me run the ministry. But I no get her as backbone wey God provide to me, say na she go assist me. So me, I no know wetin I wan do. So abeg, make una help me talk to her." Okay. So, okay, as you go, because I hear when now you say you go meet her mama, abi her papa for house. Wetin her father and her mother tell you actually? Is it that they no tell you anything? As you don explain give them, they no tell you anything? Dem tell me say dem advise her daughter say make she come meet me. Okay, make she come back. Meet me, yes. But she no gree or She no gree. I no know why she no gree, but dem say she say she no wan do the ministry with me. Hey. Say the ministry no fit favour her. Say I no know wetin me I dey do. I come tell say na my God calling. Say God say make I preach the word of God and make people to change their life, to run the ministry. And she take leave you so, and you no even know, una no quarrel at all, at all. We no even quarrel. We no even quarrel. I come dey beg her, dey lean down, dey beg her, dey pray to God, say make he bring her come. I no know how the thing dey come. I no know why na people dey tell her bad bad things or different thing wey e go different, e go just separate me and she. I no know wetin dey go on. Okay, Pastor, see wetin happen, because me too, I dey really confused right now. But Pastor, for the pastor wey you dey so, e be like say you never really too tey as you dey talk so wey you say God call you. But in as much as you dey, before then, una been dey okay. We been dey okay. We been dey okay, dey run the ministry. But that's before God call you, make you come be pastor. You and your wife been dey very okay. We been dey very okay. Una been no get problem. No problem. We dey enjoy, dey laugh, dey smile. So now as you come start this pastor, this thing, na im una come dey get this problem so. Yes. Okay, okay, Pastor, see wetin go happen. You say you don find way call her at a point, she no dey pick your call. That's for the message wey you actually send me. You understand? Say you don call her, she no dey pick your call again. So, Pastor, wetin go happen be say we go find way, we go see how we go take reach her, eh? You go give me her number when we don off camera, when we don comot here. I go tell you make you give me her number. We go find way call her. You understand? Then tell her make she come meet us for anywhere wey we go dey. I go find way get wetin I go take tell her, which go make her definitely she go come outside. Make she come meet us for anywhere wey we dey, so that we go know the reason why she leave you. Because you no know up till now, abi? Yes. Even me sef, I no know. So make we find out the reason why she leave. If na something wey we go fit amend, make she stay, we go amend am. If na the one wey we no go fit, maybe we talk talk, she no gree, we go allow her make she go. You understand? Me, I believe say God get better package for you as far as wetin you dey do for God na true. You understand? All right, guys, you've heard from him. You understand? So we do not know what the problem is. Even him here does not know why his wife left him or anything. But according to him, he said she does not want to run the ministry with him. But I think there's still something more we need to find out. Maybe something he doesn't know about. You understand? So they just sit back, relax, get to her, and see how we can find out if there is any other thing we need to know about the situation he's facing right now. Thank you, guys. Okay, guys, we've done the needful, so we've called his mommy Gio, and she's on her way here. So, Pastor, wetin I go tell you be say, dem no dey force person, you understand, for marriage, you understand? Because if you go force her now, she fit still agree to marry you, then you go still dey face those problems, you understand, wey you dey face. E fit even go worse pass the way e dey now. So if she come, if na something wey we go fit settle, we go settle am. Then I go ask her whether she wan still dey with you. If she say yes, fine. If she say no, like I said, dem no dey force person. We go still allow her, you understand, be. So anything wey happen today, just know say na the will of God. Make you no go use am take bother yourself too much, you understand? So make we just dey till she come, so that we go know the reason why she actually leave, you get? Ah, well done, ma. Good afternoon, ma. Pastor, na your wife be this? Yes, sir. Ma, abeg, na your husband be this? No. Why you say? My ex. Ah ah, no, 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 no. You say ex. Okay, ma, no problem. Your ex, abi before husband or used to be husband, say suddenly you just comot for house, him dey try call you, you never pick him call for a very long time now. So, abeg, I go wan know the reason, wetin actually happen wey you decide to leave your husband like that, without him no even know why you comot. Why? Abeg, wetin happen? Okay, wetin happen be say, before wey be say we dey live, we dey live fine. That one everybody know. But this one now, this situation wey be say him dey now, I no even like am again, because now him don dey claim say him be pastor. I no want all those things dem. I no want this one wey be say him dey do fasting here and there, dey go this side, dey go this side, dey lock himself for inside. I no just understand. Okay, ma, but the truth of the matter is, you're supposed to be happy, you understand, that you have a husband that is a pastor, you understand? And then, if you dey talk about the fasting, na a normal thing for men of God, you understand? Yes, they do fasting, you get? So No, see, let me tell you, no be only food wey be say, no be only money wey be say you go carry give woman. This one wey be say him dey kabas, rabas, all those things dem, I no dey like am. See, wetin him dey do, I no dey like am. I dey tell you, me as a woman, I need to see my husband one on one, but I no dey see am. How many days now? See, wetin him dey do, I no dey like am. Just tell am make him stop, abeg. Okay, pastor, wait first, abeg, no vex. Your wife say, wait, make we try how we go take. Okay, him don stop. So, wetin you feel say, like, wetin him dey do? If na the fasting you dey talk, na normal thing. If na this praying wey him dey pray, na wey you say make him stop too, na normal thing. Is there any other thing that he does that makes you, like, wey dey make you vex? The thing wey be say him dey make me dey vex, him no dey touch me again. Before we dey float well, but now him no dey touch me. I be woman, and no be everything wey be say dem go carry money take dey do something. No be like that. Make him dey touch me, dey feel me, make me sef I dey feel am. Madam, you don dress go say him no gree touch you. I don dress go meet am, try to kiss am, him dey pursue me. I no just know, but see, I don tire, abeg. Wait o, wait, wait. Pastor, abeg, make I ask you, according to this part wey she talk say you no dey touch her. Abeg, come closer, pastor. This part wey she talk say you no dey touch her, na true? I dey touch her before, but now I no dey touch her. Because of why? The word of God wey I dey do, the preaching wey I dey do, I wan just keep myself holy for little time. Make God know say yes, me, I dey do him work. Before, me, I dey knack her, garden everywhere. She go dey find herself for inside parlour. But because of say I no want, I dey scatter everywhere, I dey mash everywhere. She go just rush go parlour, just dey find her body, find her body, find her body, until me sef sometimes I go just come dey find her body. But now, based on say God don bring me come back as a new creation. New creation. Now, I say, make you be my mommy G.O, make I be pastor. Based on say God don call me as a new creation. So make I just avoid that thing, do him work. Na she comot. Wait o, pastor, wait, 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 wait. Wetin you dey try tell me be say before you dey burn bush, I dey burn bush. You dey wipe, White you dey enter turn, garden. You dey enter garden. Bushes, scatter the garden, tear everywhere. You dey Parlour, dey run scatter chair. You dey scatter chair, Scatter everything. Smack down. Plasma dey break. Plasma dey break. Chair dey throw away. Chair dey throw away. We dey enter bedroom. She dey room everywhere dey scatter. She dey fan. Fan well well. She dey fan. I tell you say she dey fan. Pastor, you dey hot. Dey bomb well well. You dey bomb. You dey bomb wetin no nice. Yes. So now wey God come call you, wey you come calm down, na him she dey do all this one so. Yes o. Hey. Yes o. Because God say I don too rush. Say make I calm down. I dey follow the work of God. She say I don do bad. Say you no dey wipe like before again. Your temperature, your pressure don calm down. Say I no get the current again. You no get the current again. Shey. So now say you dey do more fasting and the whole this thing. So pastor, see, I no know wetin I go actually, you understand, talk for this matter. I no know wetin I go talk for this matter, but like I go always tell you, make I no worry. You still love this your woman, this your mommy G.O, abi? Yes. And you wan dey with this your mommy G.O. Yes. You understand? Okay, pastor, I go ask her too. If she still love you too, then we go think of how we go take settle the whole problem so that una go understand una self. Ma, abeg, you still like this your mommy G.O? I don't like him anymore. Your daddy G.O, you no want your daddy G.O again? So you want, I don't want again. You want end everything? Yes. Hey, ma, but you for try dey with am small na. No, I no go fit. So you no want again? I no go fit. I'm telling you. Pastor sir, you see your mommy G.O say she no want you again. You understand? So no be wetin you take, you understand, force somebody, you get. No be wetin you take force person, you get. So I go. Okay, ma, you fit go, ma. Thank you. You fit go. Thank you. Pastor. So, abeg, I go tell you make you no too reason am. You understand? Make you no too reason am. Anything wey happen here, just know say na the will of God. But just know say God get better thing for you. As far as say you dey continue to do this work and you dey do this work for real, just know say God get better thing for you. So no go stress yourself. All right, guys, you've seen this. I wasn't really happy though, but dem no dey force person for marriage or for relationship. Na her own decision na she actually follow. So let me know what you guys actually think about this. Let me just see your comment down there. Thank you guys for watching.